ken malen, matmatanyot nga to, umayan ti Apo, ammok angan nganin umayen. Dagiti natay ken Kristo, agungar sabtendan to ti Apo, ket tayo nga si Biblia, maitayab tay apag darikma, ammok angan nganin Jesus umay manen, nalabit arabi ibigat ken malen, matmatanyot nga to, umayan ti Apo, ammok angan nganin umayen. Ti Biblia isuting karina, awanen to ken lidliday, umay mang tedrag sa kental nga, ket lulwa po na sen nantupay, ammok angan nganin Jesus umay manen, nalabit arabi ibigat ken malen, matmatanyot nga to, umayan ti Apo, ammok angan nganin umayen. Ti Biblia isuting karina, awanen to ken lidliday, umay mang tedrag sa